Ia le atua nei vaenga le aso. Malo lava ngā lulu e nei aso. Malo for on side. Malo for fatua tua chiche favor nei aso. Sa fa pe ona fa fia ngai ai. Se tatou ai ngar fatua tua. Ia tatou nei vaenga le fiafi ia o i tatou pokala me ore. Testimony awa ia. Tatou no foi tere ila tatou e fia e kalongolongo foi ma fonga foi nei pokala me testimony awa. Amen. O sa vili nge me fetu ila tatou pokala me velo tatou no le fale. A faftai le tatou ile atu ia le ma faina faita tatou faita tatou fa malusi au pe fa malusi tino. Ma se foi e fasi sire fa malusi o tatou o tatou tangata fatu atua le upu le atua I fafo le me manga i restaur sta vidi tai e o tatou tino i ngā luenga mamana o tatou atua amen ia tatou ne venga na fiafi o ia tatou pokalame na foi wai lunga tatou tusi faitau ia po se tusi foi mai se fa malusi au mo tatou ia o fa pe ona tatou tape na pena I pe ma tatou fina finau pe I te tono le ngā luenga le atua Ola ita ila tatou se talo ia na amata ila tatou pokalame ia le tuana matou tama faftai tere lo no fuma lo wanga le faftai ona me siri wa e fai mo matou ile ola male malosi mai se le mana va fouta mai te fisu ya e mai pe ya te matou ile aso male aso ile atai mi fo I male atai e oli e pe o matou loto ia te oe Matu mau e peo la matou loto fina mo o e malo fina ngalo na matou atua. Awa matou te tono na matou tamami e umana I tape na ina ia whapeo na o ngā mo I matou. Le ala fo I lea male malo fina ngalo lea tama na e faustia I matou lo fatu sa. Ono I matou tangata au na I ati oe. O I matou fi o tangata matou te whaia lau fi au lo matou atua. E ala le fasoa ino lo fina ngalo ma le whaamano si au. E ala I lau upu lo matou tama. Whamanuia lau upu ne ia fiafi. Whamanuia fwere whalongolongo lau whanau lo matou tama. Fese mamau e o ia ilo. Lau upu ne ia fiafi lo matou tama. Ia anga le leilo wanganga pa ia. Pa iatu, pa iane, pa ifo. Whamana malama atili loto mfina ngalo lau whanau. Lo fina ngalo e ala I lau upu lo matou tama. Whamanuia lau upu ne ia fiafi. Whamanuia whalongolongo lau whanau. Ona o Yesu. Amen. Amen. Ia e mua mona o whatalo whatatu o ainga whatu atua. I lunga whare nei porkalame ale Kolopor Kingdom. Ia o te whatalo whai ati o ele sunga tato whatonu le sunga fo ia Pastor Mikaele Preta ia ngata fo ile ole whale tua. Amen. Ia Sara ia mai se fo ia ole pa ia no whalo ia mai se fo ia o woma pa angata tato porkalame. So staffer nei la langi o lo o ia I lunga tato Pokalame lungo penga te whailang. Ia whamanuia le atu e lau whalongolongo. Mai se fui whatalo whai ati oe le wo. Mai se fui o pa anga fwere nei pokalame o testimony awa. I so se aso. Whapion tatou ngā lulu e whatastia. Ia whatalo whai ati oe. Sui sunga I whawhea ngainga. I whatalo whawhea punga I puna bai te tasi. O le tatou mafutanga. Amen. Ia whatalo whatato tai le sunga ya Bishop Elia Tavai. Vi ia le atua ilan whamalo longa le au na ia le ngata fwoi lea ia lo tupu pealo na malosi. Whapeon whatau nua I peala wala awina. A whapeona wala awina I o ia le atua e ala fwoi le. Ngaluenga whapeona whaafea ngai ai. Amen. Ia e mese fwoi la tau umala wasala utongia ne ia so lunga porkalame. Mahalo le sa eri. Mahalo le whatu atua. Malo foi fa malo losi. Amen. Ya ya kai me o me le vai o mai le onga cha koe nga vili o le tatou fa moni fa ka kele ya vanoa o lo ye foi ni so ngia mafuafuanga ai le lo wa ye fa vai male ia mane pa ye amen ai purar ka ko vai me tatou pa ye amen ale kai me ke e te sta ye lo vala awina e mo wa kuanga e foi ya ke lo ke mi ke vai e ke lo ke mi ke falo wa kuanga causa we mo me pese a unga cha amen
e fai au nanga ia arkai me ke kaula kuspa ia fai tau au mai fa malu si au u tuspa ia msawe e amai ele atua le malo si ate tatou e au mai fo ele atua le mafofau ai mai se fo yo le tala ina fo yo le upu e au mai ate o e matatou e koe maua i pero kako malo si e toi maua le malo si toi oli e fo i mafia i le atua ai sea langa fo i le kako we o ngaluenga o le atua e ule ngaluenga Paul me ta ur fa ta tango fie e usta e me fai ia e ka ngale atua ia fa mala mai na upum fa mal au mai atato inga ia ka ko finga wai pia matato i lo na tato wa tali atu Immanuel yala au nanga le ala ma wata tu sifai tau le apostolo Yakobo amen le wailunga tato tu sifai tau ile Yakobo o lona mata upu mua aran fai upus fumalua o lo ia se tato fa malo si ia po se manatu foi fa peona tu fa fang foi ya te tato ma tu fa manatu mai foi ile tato savalinga e a ona tato wa e a ona tato finau e a foi ona tato matala i tu uma e a Camilo mai ile fili amen fa mai feta wino le ole foi punga smalu ole ya ko ponon sa mua amu ile sangata ole ono sa ile fa so songa awa umon toftofoina e mawa e ile pale ole ola wa fola mai ele ali ia lo fatu ia te ia sau muli ale upunga fa mai ia lo fatu ia te ia fa mai amu ia sangata le ono sa ile fa so songa awa umon toftofoina e mawa e ile pale ole ola wa fola ina mai ele ali ia lo fa ia te ia ele fa per foi upun fai we never foi fa mai wa fola mai ele ali ia ele lo fa ia te ia po e fo yo fayola to lo to aile fa longo ile nganga pa io le atua ia pe langona fo ile to si fo fongo le atua ia fa ma ape ola to lo to ale fe mai wa fola mai ile ali ie alo lo fa ya te ia amen ie alo lo fa mai amu ia tsanga tale ono sa e mawale ka wir ka ngakaya e ono sa I fa so songa amen ni fa persanga tsayele ka wia so se mea e ke faya mole atua po o for sanga tsa te fai tsau le fiong pa yale atua ma o ina mai ai o ile upo le atua I mea uma lava msulanga uma ya na tsato fati no e kakau wanga kakowa lolofa tsato fatsa no uina le upo le atua amen tsato usitai ile upo le atua ele o se uporta ngata ole upo le atua ya foi la ya te itsaso ona tato tuli matai le taunu unga ma le fa moi o mata uputa itsasi pole a yonga pa ia le atua ye itangata e usita e mafa alongo mafa atino le upo le atua amen o toftofonga mafa songa amen o ile tato se mausino ai o le lava Camilo milo ali ornela no lan o por apostolo Yakobo fapion famalo si awai ile au solo fapion nga lulu e fatasi man apostolo Yakobo ina ia famalo los e ola mai mela toti o yetsala inga tsala yai mafa malo si awai fo itsanga ola pata inga lava matima inga mafa malo los mafa malo si awi los e fapenga fo ila tsato le opoletu aka ko fai kaungi pe yanga kala ngoa mai pe yanga kedua kala ngoa male atua amen pe yanga kedua tala noa male atua kemi uma maso uma tsu ele opole atua yanga so ya kwa mai amu ia le tsanga tsole ono sa ile fa so songa awa uma no tsofto foina e mawa e ile pale ole ola wo fola ina mai ile ye alo lo fa ya te ia amen me va pe woka ai akaka o sa e me e mawar kawi e mawar kawi e mawar kawi tsanga tsa ono sa ve maya e mawa e ile pale ole ola amen e mawa e ile pale ole ola e tsanga tsa ono sa I fa so songa kama fo inga e ka ko wie finau la ngor kele fo ia arkanga kai
ke lo tangata e vavala lata male atua I taimi umor soifua nga maso umor leong lona soifua o le kele o lo walu le atua o le kele fo ingar ka milo ko ti aporo amen o le kele fo ingar fa so songa ke do fika ya amen so stangata fie ile atua so stangata fo ye tu mauno na fa tu nga le atua e mga fa ilo o le tangata fo le nga piko silinga fa lata ye ti aporo ele file murti apolo asa o la man na orti le ti apolo ina ia fa ngalo wa lo soifua fa ngalo wo langa yanga me kokia inga ia fa peonga ea so ili ese mai ile o langa soifua fa ale nganga o fa peona e soifua matatso wo lai amen o fa so songa mea o isi mea o sikareti o marijuana se itu low o le pia o mea manga la fema o tato tino o le malu le o le atua kako kele pule yo tato tino langa o le atua pule o yana ia faya tato no na fatusa e au langa papa ia ino tato tino amen e au yon papa ia ino tato tino le se mela ka ngofie fuea au maini mele anga fa peona fa ale anga ina ile malu pa ia o le atua amen yo foi me uma tato titala no ina yo foi me uma tato te tau tala e aona tatou tautala ma le faaetieti o loo soifua le atu e totonu iā te oi o loo soifua le atu e totonu iā te au o mea o mai e le fai mai e afia uma mai amu ia le tangata e ono sa ianga ia I faaososonga amen tatou tilo foi faaososonga na o ia Yesu o ka le kele o upu ti apolong fai a Yesu ave solo Yesu fa mai nga o ai lunga le mo fa mai fa kilo Yesu o ka le makango fio le ai ma mea umu fa peo ma mai ele se malo nga ia ele se malo ti apolo ale fa mai Yesu fa ye ke ke ifo mai ti ala ilo Yesu la sila fia le Yesu ele ale me lai foi o yo le o yele pule nga ye ki apolo amen pule Yesu le ti apolo alewa we tata Yesu le ba manga oya fa so songa ole mana onga ya manu malo me ya Yesu e fa pena fo la tata le aingo le atua le aingo fa tua ya tata matsala ma ya tata ilole le langa yele tawir tsangata e ono sa I fa so songa e ye fo tawir tsangata ye fo tawir tsangata fa malosi malo fa ile atua amen ele fa peka ko kinga lue fua ile atua amen o kase atua o kase atua le mama o sila le atua lo soifua meselo wola amen mama o yo sila le atua ilo soifua meselo wola ilo na foi na tsa inga ina ya tato wola ma ya tato wa fa nga ina tato tsangata mo ia amen fa ngalo soifua fa ngalo wola mo le atua wa me uma tato si au na ile atua ya fa nga taulo soifua fa nga taulo wola nga ya ka ko fa longo ai fetsa laile atua ya tato e me uma fa tonu ai tato na fa me oka ale ma fa tua tangata ya ile atua I o ke kari kongwa ke le yo tele yo nganga woto e fano amene nganga nga ile atua ka ofikuli fia nga fa nga ina ti akono o fai au o ilato uma safa nga ton ole team o mea uma lava sa au wai tono fa la tonga fa pena amen wa koe foi uma itua asia ona ua vai fainga le ti apolo o le fa so songa o ngaluenga ngal ki apolo le fai ngale fa so ka ngaka alu yai ki nga fe anga ilo le ti apolo ele o ye ka nga ai fa ko singa o ki apolo yana yanga anga manga fa fia ai o fa fia ilo mana onga fa fia ilo lotso o mea ti apolo o mea pepelo mea nga amen nga sinka mai kai mea ke fia e koe foi mai e koe poko ai lo mafo o le kerisiano o makwai lusi ko lo wo langa fale nga amen o makwai mo wa kulava lo wo langa fale nga e apuki ai ma e ta pena ai o me uma na fola ile atua mata o mai le upo ile atua ya te tato ngai ka ko ngofu ka penga ka ko ngofu saungi ungi o lo o ya ile kau yo ka ko ngaluenga lo ka ko ngalu ai amen ile se me fa peta la pelo le atua yanga polo misi
amen le ai o le atua ye fa maoni ya le atua ye lana yana polo inga amen e alanga le fa maoni le atua matali le mna onga tsangata o oe o ka ko e ala foi langa le fa maoni le atua kali mai e le o se le fa maoni o le atua o ka ua le fa maoni amen apolo ka manu e tsono tsa wainga na ka ko va aile po yese me o liki o yese me o fa le tsono o lau savalinga malau sa moenga o mkako o makilo fa pena be we salo nga pe wa nga le we fama vivesi le we fama vivesi nga le we fama ko riengi kupe o me sa yai o ka ngalo ka kanga kwa nga e ke o mo me tsanga tsa pena wala so lo fama nu yanga le tswa fa pena ona la ngona mona mnatsu pe ama ye ku fo se kulanga o fakle kongo mai ya na to fa siri le o ya tse ya ona tsoi fa pe fitama wa yese me wo fa le tsono ilo au auna tama ko fa mangaku mai ko fa ilo mai se me wo fa le tsono ilo savalinga amen ele ka ua mai ele atua ya te oi amen ele ka saule atua ka mai ke o se me fa le tsono ngai lo ai oi ya amen wa e tuule le alo fo le atua wa e tuule anga le le atua wa e muli ku ya wo amen ka singa me va vele peki e kere ka ko o tau o langa fa le nganga o le kakau fa wo matanga tole lano langi amen wa fa pe e manga ye fa wo tanga o tanga le o tanga fa tso maneka ngaka le lano langi o tanga mausalilo fa tso amen manga ya yo se kanga ka au na ile atua ai wo matanga lalang e mausalilo fa tua e fiu kama ngai ka kai oi me ke lo e pa u ilo e pa u ilo kersiano e fiu fa ko singa oi me fa fia ai masa ngai me o pa pia yo ka fa o pa pia yo e fai fiu ha solo o binga ngar tanga tino amen fia lu join me ye fa finge ye kamaloloa mix fa ka se la ko e le ko lu le ko ye le kama e fa pe ngala ngona mamanato o au wala ki apple ma fa o sofia kwa ya le lo now ma fa o so inga ya o tono na mete ya ma se ko ela wa le polo kalame na etu wina lo so ifu ile tu amen e ke ko e poko ifola wa makwa ile ai masiao amen Paule me ya te tato ya vave na tato tue fa maulalo ile atua ya vave na tato tue watu maleloto maulalo ya vave na tato fa pia tama o le tangata sala amen manga yese kangaka ai ngake luolo na fa le tonu menga ilenga alofa le atua ya tavita menga ilenga momo le loto le atua ya tavita o se tangata ngake luolo ke misese ai ngake lo fo ile kai me wa fa le tonu ilo na langa au na ile atua amen va ve fa maulalo tsa vita des kanga kai uminga ngofo amen aya e va ve fa maulalo tsa vita ke lo o le kai me ke fa maulalo malo lo so fa ma o ni ile atua kango le akua ko ya ko ilisi o ilo na au tango le atua to si mai oi amen tango le atua ko fusi oi fa pensu inatsu fa ma fananga ya ti oi ke kela ngonga inga me uma le atua ya langa nga luwe mai le nga pa io le atua yo tatu tanga ka ko yo mala mala le nga pa io le atua ele ole ngala sa itsala ele fa pe ka ko atso ele fa pe ka ko wakako pa ia amene no le ai e pe ala ka kala ni menge le nga pa ia le tangata wa fia ile nga pa ia po wa me fa fia le tino nei po wa foi me so fa ko singa mai oi ele ma fa yon ka ko e malu elue ngofie amene e o fe pe ka ko wo me o itsato wo tino po le alfa mai ma pa wa me ya tato e ino tato tino on ole vala aulia e info tato tino on ka ko wo ka ko o tato mafuta mkako masangi fa pia ko fitau sia ele va fale inga amen ale wo amen ma wo fai foi ma inga amen e ala kako wo nga fa pia eselo ule eselo kali ole mana onga amen because va pe oka e ka fi wa afa mai ka ke anua e mo yo la yelo tatino tsono me lo fai ole loto male ma me umolo ota olo fa nga yo inga amen
o lo o te fesili pe ai le mafau i le atua, o lo o tu watu fo i le atua le mana onga, aua nei fato sino tato loto i mei kilo kuai, ta ma o usta o ula aua nge e fako singanga lo loko kangakala i mei o kilo kuai nge yo au kafa o kua o numa o fea uma mea langa fape nga awala le arti apolo mai amu ia tangata e ono sa e fauso songa nga, amen. Kako va ai fauso songa fauso so e foi to luo o Potifara ia skama o Yosefa, amen. Maka ule nga inga foi Yosefa ia mai le mana onga le anga fafine, amen. Ma fauso so inga akero onga oai ona o tangata Yosefa o le tangata o le tangata e matau ile atua o le tangata e alofa ile atua mena nga fa me ela kum fauso so nga fa ko singa ai kulu nga kamalu le akua, amen. Alu ese mai ai langa le o la sila fia la malama le ia le lotota o Yosefa, amen. O le to luo lo na matai ele mafaingo ia fa semia o ngo la nga ke lo le alofo lo na matai ya te ia, amen. Ale wa fauso so ine ele va fa fingele anga me nga fa ko fa ongo sa ya le kupa, amen. Ongo sa ya le kupa le kako kupa ya tama nga inga kako nga ese le avanga ngo fio mata, amen. Yo foi lá tu pa vai lá tato tina, amen. Ya kako longa kako stava vali mal pa io tato mata ai mas o tato mafafau ya fatalo fatilo so lei fale tu ya lima so tanga ne vai ngala fiafi o pale mai foi ne ya fiafi ele tua la so mo foi lo fa piona tato ngale lu e lunga foi ne por kalame le testimony ya faman wiele tu la fa fonga ya mas se foi la sila ne ya so le tato por kalame foi va bem me la kwela ko mana le lotu mga kau mafai kaua fa malio na mana onga, amen. Le avale fa me ya vatila tali o le atua o le atali o le atua o le kanga kai fa pa ia ina lona mafau i lo ko fia manga o ai kangwa kungi melanga lai lo o ia o le ai o le atali o le atua, amen. Fa me ya ai awa foi e tupunga mai le ainga e tupunga mai tama leo Yosefa le ainga o tavi e fiwa la ka mafai malu e luelanga ya e ola le tama i tono le ainga o le atua, amen. E nga ke loa foi tula fono na te loa foi savali e le atali ima le fine o le atua me fela le ba kai le atua le foi tala i fa o so nga mambonge le anga fa penga na tau mafai le ava ai finge Potifara fato sina ile loto fa so fa peanga ia wa ko ai sau, amen. Alanga tsangata wa fa pa ia ina o le tsangata la fa mama ina po fele me alu ia Yosefa o ia o le tsangata wa fa pa ia ina o ia o le tsangata wa fa mama ina yo foi la lenga Yosefa aya oe le uswa o tuangane ta marchi na wa meka ua, amen. Langa tato o tangata wa vavai ese mai le lalo langi wa fa pa ia ina o tato wo langa wa fa mama ina fo i tato yo tato manatu mame o matato te faya me fa mai amu ia le tangata o le ono sa i tofonga i fa so songa wa umona tofina e maua e ia le pali awa angale fa pe ele seme maua mai ile me ka koke nga ye ko kongo le ainga fatu tu, amen. La me la lu se foka ko kai me la alanga o tato o umana ta pene le atua o ka ko o tangata e faya lona vi inga, amen. O tato o tangata e faya lona vi inga e fa nga o mai loa lo tino atoa o mata o lo ngutu ke vivi ai o mata te va ai ya mata ala lo va ai ya ma akila ma ai me ya nga ta amilo ma ye le o lalo langi ma mau ai ta u ya on ka ko fa pe na na tato ona tato wala au na matato fa manu ile tu me o ma amen langa e va ve yo ka ko o le va ve yo ko singo le loto tamata, amen. Ki nganga ilo le meo ki ai alu ai, amen. Ki nganga ilo le meo ki ai alu, amen. Ai mana yo tatoa
Avea oi matangata matau ile atua. Amene. Avea itato matangata matatau. Avea itato matangata yalo lofa fama honi ile atua. Wakako ingo mai mea leanga le lalo langi. Wakako ingo mai imea uma lofa peong fako singa ikako loko. Yo oisi mea ulunga ungawi mea kingo oka. Pa ayo aku fui kau lima. O auro o filifili o mea whapenga ole o langa ngā mamortangata e ola le tino, amen, e fia i mea i ila mai ele tino, pe e whako singa mai ele va aia ale tu pa malosi, amen, ye o fo ya kako e whapenga le nganga winga le mamortangata whato sina, amen, kere o whaiakula o kangakai alaila ngona tangata ia, amen. Wai ala fo inga ya fia for ki apolo. O lo kanga fo e fai me fia yer ki apolo. Anga fia kere ki apolo ko inga me fa penga. Fa to sina api. Ma nga ya la se finga la kere kupe. Ma nga ya la skamalo la kere kupe. O manatu na tunga nga e mawa mai ngai me ora. Ka ko mo langa fa ko singa kangaka. Amen. Ai ona tato baba. Ai matato turi matai. Le upo le atua ne ya fiafi mai afa so ina itato au wakako ke sika ai au wangi kako sika i mana ongo tato tino, amen, au wangi kako sika i ko singo kako maka, au wangi kako sika be kako le o kele foi o mea fa so inga kako e o foi kako ainga la fa mai e loto ainga awai mana ia tangata ia ele loto ainga, amen, me vinga afai mai fala ve lave ki nga fai mai lava o le ia me tsa una falo e tsa tupe ai ka ki o ai o se ka ko ai nga langa la fo e tsa tsala la fenga pa ia le tu ia ka ko wa loto io tsa to ai nga ele nga kala ka ko ai nga le tino ai fa pena fo tsa to ai nga le ai nga le tu, amen, ia fa penga fa so ai ma me le tu fe me le tu, amen. E fea mea ele atu e kukusa e whakakukusa lele ia ele atu ole mea uma kako whaia o kako au esu e fuama o hula lau langi nge e whapenga ngai vava ai aku i le atu ma mea uma olo whape onga kapenga ele atu mo i tatu e whaafea mea ele atu e re kere oe ai kikilesi ai kere au le ai e tutusa isa so ile atua e fa pena foi la semana onga ne ya fiafi ia kako matahala itu ya tato fa onga tauro so e fu mara wola inga ya ve tato mantanga va ai, amen, atau tala tangata ma ai o tangata tatalo, amen, o tangata tatalo o tangata na te loa le atua i mea e kango e fatino ma me savali ai o me o me samali ai o me ete yai tonu o ni fala pitonga wan kongo mtanga luenga le malo kongo kampangi wale ai askanga kaile e sawa ipea mama e yai tsai me vai e fatu atu tsangata ale ko fango mani ya fiafia le utsautala le apostolo Jakobo mai amu ia le tsangata e ono sa i fauso songa aku mengel on sai oko e five on sai ke fan kula ka pa me lo ka on sai, amen, ele ngaka ya mi o le fana o mi o foi ka malo ia ale ngata foi le nga o mi o le fana o mi o foi fa finge ia, amen, e ke lo o va ai me ole it's tono ainga ele me fayang sa ulikan ka si ay nga fa aki nga folo ka mafofag ele ke kaya ma fayang sa fo fa finga na le lumakulo nga fale lo fale sa pala pala mai fua, amen, e pe yo tono ay nga le kelenga pe yo tono ay nga le kelenga lu e ka ko i menge fa so song, amen, ale o tsamalo ale o le tina ale ole fana e fa penga winga mahanga for your name ole ole tangata ono sai, amen, ono sai mane mai ono sai se ya tino Kristo la nga ve tsautala ye Paulo nga ve kala ye Paulo fe mai o sai sia ono wai ono o Kristo o sai sia ono o Yesu, amen,
me ve nga va penga isa so e ala ngai me fa so so au kako ke manga ku kele yo kako manga onga au foi ngi kako manga ku fa kingo pe me ka ke manga o ye ala kako ke lo o inga ai wi me ye ti apol fe ngo fier sa ki apol fa ka wa so kako maka aya fa sino le me la mana o e o mai foka ko e mala mala ba pe o ka so sasi o ka so sasi o se tangata fo e sa mana mi se so soani e sa mona lava pala e sa ke kilo kwa ye e pala lava e o fo linga ma e fa penganga osto ya tato ingo ape e ka e ko nga va penge ku di fa pe la wala e ai ngalo ye ki o e kele o lo e kele o lo le plana le tuanga bo abak ye ki o pe fa o sangata malos se ilu ipe mo ilo wa pe mo ilo fa mauni nge fa mauni ai pe e fa so inga fa ka ko mele atsu ngi me fa pinga la nga fa so ine tsa tso wele atsu i me ka ko ke ele so ku u mele atsu ngi me ele ku kusanga ka ko nga fa kia mar ka ko malo se le ka ko ke malo lo se tso no la ngole atsu amen nga ke yale wa kule ku fakalo fa la sa ile se me if ya ai se tupe fo ya ale se ale ngi we ka ko e kuli aku ma ali ele se so o life yo fiau a farongo me kalielo fanga ula lori o le mangole au tsa for me le fa ye ko la pokala fa pe pola me kalielo fanga al wa kule se au tsa mala itsi fe mai mam per kamalu wala o le ka fe fa au ala ngo fo o le mango le fe me fia o saunga va ai minga lava sta malu ngalonga o fuai ve umi se tu lo fu fa fonga ka ko ai nga fa tu nge yas ai fa sau e ele o fu le ula longa wole mitiaf o makala le mitiaf fo linga la le mitiaf pe se solo vai amen pala va pena ma fo linga sta malo sa wale o savani mai avelo fa pe e u mele u se o watali ya uponga ko ke amu ele fisili le tsama pole ame nga mana o mia pe se me mana o ya pe se le fisili tsama tsile mskala usavani me lo fak sa ave kongol fali amen tu un wal matso lau ai fak sa wala al metse mana o ya ai ke ka fit fa was kam se tu lo ta ko la metse mana o mia fe mai fia ai faku ya sa le mako o le mako pisupo se o le mato pisupo sai ma kakala kama vinga ele ka kele ya tatso Samoa amen ele o kama vinga ya nga fa pe fa kama nga mengi usila ma le motu sai e kakala la nga la kela ngona mai le tsua o la nga luenga kakanga fai amen o saulo tsala le pisupo fa tsamaitia ba esa kule mene ko festa so me ai mai malelinga aista malemia aise tu lo fa fonga foi mga ifak saulo tsa ele se tu lo sau al suilo of e mena fe mesikama le ai fa fekaya lo walu lo wo mango ai fak sau tsa ele ma fama malo of kialwe fi wala fa ya tu tsama ai halu asitsama fa pe e kalo fa fa tu le tsama skamo e konla ako pe rapi mesedi makala ave meskama ya ave lo masitama ole winga la tatala noa awange kako ku waseme kako kelo kako ke manguia ai au foini ave se me tato titu waseme kako kelo e o mele fa sala le atua ya tato la ho kako pe vale po le ko nga me o tsangata ele ifaya kako se kanga ka ole atua na ya faya ele lo foi la tato po le alma fu anga na la yona ona soifua mai le tsangata fa pelo na mafofau soifua mai le tsangata ye ese foi na ya anga manga ye o mea umanga esu e tato wele atua amen esu e tato le atua po tato fa maoni ya te ya amen o mea fa so songa uma mea umanga e mea te tato ya va venga ko ngekio ka ko loto ile atua amen o inga tato tela ngona tuele nga luwe me ole nganga awe ke alu ngofu amen ava welcome la kela ngona mai le tuet tauna alo kela ngai ngale oli amen ile se me se fa lo lua le tangata yo masani le nganga le tua wa fellowship male nganga wa masalilo na los yo fo la so se me tato te fe tato ngalu nga fatino ye ke me so me fo me nga fa so songa yo fo ka ko pape
o ke alfu o ye whakaunga po kalame whalong kwa o vai o ke alfua o ia o fui o wha so songa o mamea na e lu I mai tātou inga ia unge kako o wha au le mea le fina ngalo ye le atua e kako ka ngofi e whapena le mea le au mai le ne ia fiafi ia kako I loa na tātou au na male wha maoni ia kako I loa foi ia kako I loa na te e atu I wha so songa wa wha mai a wha so ina se tasi au le whapea o wha so ina au mai le atua awa ele mafai ona wha so ina o le atua I mea le anga ele wha so ina atu foi o ia I se tasi sao le ia me ia le whapea nga o le atua le kau mawhai ave ese mai mea le anga mai o tatou lo so I fua malo uola ale nge nga whai au lau mea era nga era foi au lau va ai ma lau wha longo hits lo makako ke yo whape wakale loa mai le atua pole ame hape wakau whai mai wakale loa le atua pole ane me ngaka halu foi kongu I me la ka foi o ya ia we fi step in ko kongo me ke loa lai fai mai ele pia wa le fa pe ngale chupa ma lo se ingu pia amen oka e feo lolo le ingu ka ma ale chupa ma lo si ile halu le chupa vai amen ele ngata ele pia al si kareti amen o yo me vai foi fasala la ngai fasala tono si mato atuno ile aisa oya kama aya koi foi yo kama ke ngeki oi e ku mai foi kama kinkia malanga la papa se fulu iva se fulu malu afia mai fainga ki apolo amen fa oso songa o mea umanga wakako fale nga ina ile malu le atua wakako fale nga ina ile le fale o tato le fale o le atua e ona tato fapa ia ina e au foi ona tato fa mama ina te mi amen ma tato loto me tato te faia ile kai nga sao me se ki apolo nanga ole kako ki ko alua male atua amen I mea kako ki feo ai na fe me ile fa so inga kako ile ko ngi meneanga amen ile fa tu pua ile atua meneanga kako loko nga kako ku nga ngawe makako ai pa wale me ya te tato e a nga kako e a una fata ali se tato fa longo e a fo ona fa pa ia kako fa longo yo ole tato va ai o tato ma fau ia fa pa ia o kako ma fau lango inga sau we kama amen o inga ma kwa yo kingo fie kako amen I mea le tino amen e o foi me ngi o kako wola tu ina nau amen ile fa pe ngalo ku inga ngau le muli lua man feita anga ile fa pe finga o ku inga ngau amen ki nganga e lo lewa pawo mewa e mo fo wa ile tu tato lima ai ki ngau wa mai ku ngau ya pe o le sia inga la le se fulula ko ka vale ya pe o le sia inga la wo ngofo mai o fare ki o aka ya ia lo le fai mai si ye fai mai long fai mai le amen ye uma foi ko ka kongi ai ba me nga ka le manga o me o fo ye tu ya te tato amen o nge ka ko so si fo ma o foi ka ko ke o le fa kusa lango fa o so songa ele mai le ele mai le tu ai mai le mai si apolo amen yo kako elu ye kako o ke usiano ai masia so skanga kala ile tu so skanga wa makwa masalile loto ile tu amen kanga kalanga ka milo ile kama amen e ka uma fai ari ki ave o ya Yesu o la isila fia o la mala le ki apolo o Yesu o ia o tangata na au wina mai ele atua o ia o kanga kai ia longa pito atua ale o saule ka uma fai e alwe ave Yesu fa so you kale va uma fa mai Yesu sikalaya kuenga ma ali wa le ko mai nga ma amen pa fa kai mo me ala sa ili o la mga oya ya fa mai la mga oya fa esele o la mga oya fa ese mai ka ko mai meya mai le o langa fa le nganga mai lo savalinga fa le nganga ma ka ko ba aya se fo ima langa ke minge ne kia por ke minge makwa sa ale anwar ki apo amen ai fa kai fo ile tuela na upu ni vai ngola fa ko ka ingai fo itsato makwa fa mal si au mai ina ia tato ilona tu umai nga e mai ile ali ole le fili amen e nga e me le fili ka ko vai fo ke lo ka kai ko na fe un pa ile tu makwa paso si apo amen makwa paso yar ki apo le o ya
E o ya yopu fa so ina fo yopu kele me finga kanga o ya yopu ki nga ko a fano so fo yopu ya ele fa pia nga malu e lu ele lo so yopu fa so nga amen ele fa pia a me fa pia ma yopu a me la ya li aila si lo ko ya lu a ale muli ko me la nga orchi apolo amen anga mo sali ele lo so yopu ke ma fia pe yo ka ke fa ya me fa yo pe fa yo tato wa tu mau tato fa tu ele tu po ala fa so nga yo o maya kako yo si foi fa so nga ya nga e make ko fa nga le va o e mali so tanga pe po fo o ko kala ki foi la ka kama ola o fa na o pe po foi o kangi me o ke fa no ki nga lo ko tanga kala nga fa ya me pe ai ni ya kre ko ai kero e pe tau tala mai le e tau tala mai le nga ka of me le ai amen ya kausi le file mu amen ya kausi le file mu o ke fa penga o fa na wala o fa na fu ya amen ela ngona fu ele latina pule ase me ala ka iko fu ka me kiki wa fai wala nga pu ala ngira ka wifi me ka me kiki ngi pele ngi ya inga male male ele pa yer kingo male ai lo ko ka ko le mi ora la fa dia di numa yo la inga amen mena nga manga yer ka ko wa fa inga o wala ngarti apolo ui mai ai e sawe ka fa so e sawe au mai de e ka lepe de mama e ka lepe ka ko vama ka ko inga wa mausalima e o ka ko kwa o ka ko inga umma kwa wa fetau sia o fa peona fitu fa fo de ngate me tau me tau mafa ya me se foi yo tupe o me fa penga e fa penga la ka ko kwa o e fa pena e o foi se me vole mau o le foi se de ni ya ka mo e mai ya sa ma le lusu se ni portsala mo le ki nga pe so wang yang ka kangwa ku fa yang sa we kasiliang yang awa ba kwang yang e ko la ngalo fa na o ka e keleng fa me ma anga ere kango foi ka ko me ka ka ele va venga uma e ola ai ava o ka fe ya o ko kele lo le upole atu ya lo fatu ile wa mativa amen yenga no ko kan ko ye mar kupe fa ya alu lo wa ma wa kule le la ngona na le no fo ya tsa to ya nganga le ka ko ai ma wa lo me fa pe ya nga so e masima mai fo ya ngaf le ngale fo ko sa fo ngale fo ko ola ngona na mama na su ele mana o ya ile tsua e fa masingo inga e foi ka ko nga me makako ke faia ai paule me ya tsato no fo masani wa fa me pe ale pe atole tu ina na ona fa na mai ya ile ola sala matua le sala ona fa na mai ya ile ole oti mo me fa so songa amen bangalo lo te fa so songa ona tu poyo fa le tonu amen fa le tonu lo inga yele ngats ali o se tsa solo fa na o me fa penga ka ko kea tato te ofisili ai matata wi lo nga plain fa pe le tu serelia lo fo wama fa pale le tu ai me fa pale le tu ya te tato ai o tato te tala le fa to amen if tato te tala le fa to ai fa o fale mai le ki apolo me nga ile nga mawe ka ko fa so neme me fa so ina mai le tu awa ele ma fa yo fa so ina ele atua email yanga ele fa so ina foi o ia ise tasi o wata tasi fa so ina pe to sina mama ile ia ilona lava so ina now amen wow ia so ina now ko nga ngawo ka ko kingo ko nga ngawo ka ko maka o me umanga ka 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 ko wa sa wona tatu alo mai ai kakawon kako ave ese mai amen lango kako kanga ka fapa ia ina wole tsa wata tsa sino tsa ngata fapa ia ina amen ngau fai mai pe tole su ina na ne ko ngau le ke ko ngau ke alwe ta fau pa pia wing wale kasi ngwai ia fa mai na ia le tole su ina na ona fa na mai ile ola sala ia ko inga ngaule ke ku me fasila o papa wai luai o tangata wa afiere aisa ko yo o se kama hai
o ele kamasi o long kama ya e fa pena la ngona mama na tse ofisiri fa pena amen tse tu ina na fa nga melole la ngasala amen matua lo la ngasala so mai lo le male pulo le mar fa la velani o le oti amen ngana la fa pale le atua ilo na lofa sa tau longo le up sa kau ya le up fe me vale sala vale ngale ya apir amuma ile mau o mala salo amen nga hola fa pena ile mau o ya amen ver ke le nga o ma me wole va ilona uswa tangata wa faya lona ya wa faya nga ya manuia amen lunga le lau fa ko ulu lalo hivi ye mfanya ko ai tangata ni hivi ni hivi o me wa amen utau samia ya fe o fa pe nga yo se maile le ai o tangata fo ye pe lona ye fo tangata afe mai inga ua vala au le atua ile ya ina ua vala au le atua tangata mativa o la salo mai ngalu atu la salo ile ta oto le fata o Abrahamo amen I told him never vala au le atua ile mau ke ile mau le lu kwa kungai la pese mai la salo le fata o Abrahamo amen wala mingo o le mau amen fe menga makuai ngai loa le mau ore tau nu unga o ile afi amen mai wa vela le afi o makua ile loa le vau ngifoma mai vala au mai la salo se tuli atu lava ya se tuli mai lava ya la salo mai Abrahamo se kuli mai la salo masinga ma se vai se yo kaingwa mai ya ala mai Abrahamo o fenga tawa vai ta wale van amen vai mai nga singa fuia nga singa kumu fuolo nga lima pa ile vai se ku mai wakako ilo ile makwai makau kio le afi wakako ilo ai popule makau kio le popu nga wo ile ya ile menga singa kumu fua wamana omia se vai wamana omia se da fasu su aku afema ya wale mafai wale ko sao atu ina wale ko sao mai nga famai ala mere kule ko ka waku yo uso ka waku ale ka mere ko pole atu wale yafi ape afa mole la salo ape Abraham ape kule kula salo ka waku yo uso nge ko ui mela wala lo ke ui mai amen tangata ya atu wale o amen kangaka ya kuwale o watu wale o wale sefa mo le atu ilona soifua amen awa mua ya te ya mea litino amen ese wala kupunge mea ole malosi ole kuinga ngau ole malosi ole ole ola kusa ole malosi ole fia kaua amen ai fa fekai le atua yati oe mau ola kako stava vali makako fifi le mu le atua amen ke le ame fa fika uli ke le mea nga mai de ai fise mena ka ko foka ko nga oi fua amen la ngo menga la face ka lepe fale ka lepe fia ai wala nga fia ayo na to wala ola ko wa ye di se wala ya yo fatino ai fa pe mausali le atu la to fatu atu tu ile atu la to mana onga amen e kali fo ile atu e fa ile atu mesi sidi mo ila to fa ile ko sela ko ka vali fa ile atu sela to fali mea uma langa o mea uma ya fa longo ile atu ka ko ke fa longo ile nganga ile atu a fetsa la ya ti tatu fe meisi kere kar ko ngo ile me ole or kala ngo me fe me o fikala ke no amen langa tsala no fa pia langa waka o yai amen o me ngakale ma fa wina ai tsango le atu fa atu pulo so ifua malo o langa amen be sila mai le atu ilo loto o yor tsangata loto ma walalo o yor tsangata te lo le va ma le so tsangata o yor tsangata te fa fitai mai fa manu ya te ya fa amua ya te o lo na vi inga ya so matemi o lo so ifua amen me ai ngale o mi fa so nga ya ka ko ngale ka ke kau fa le nganga amen le ka ko ke kau le vi inga kau le tsalo kau le e fa pe nganga ko kau male lalo langi ka ko ke kau le vi inga le tsua amen ava ai me fingi ma in fa so inga pe
ke yale ko yo fo mai fia ma fia ai manga e ka ko fa longo le nganga le tsua o yo le tsua ya fa amalolo fa mele prefe pe le tsua o fa lava foi o mato malolo ai fa lava Yesu le kai minga sasa Yesu fa malingi lo na tsotso kau le sa tsaulo o ngol fa meya o fa lava o mato malolo ai amen ai akako va venga capa melea amen le ai ele fa penale lo so le atua ele fa pizza foi le fa le atua pia wa lo fa le atua fe au mal fa le atua wa lo fa le atua I kan kai fe la kofi ai le lo fa ya tsa so le ai le ayo le atua le lo fa la vaia ele fa atua o ya le lo fa le atua ai o ka o ro ka ka ngo fia ko so le vale amen melanga le nga mau ai ka ko fa so songa makakole makahalai makakole mana tunatu ai o ngor ka ko fa mua I mea le tino ai ku le me ka ko ui ai wa pole alfa me le nge ya so ya mama ka ko ku le atua e file mu le aso amen file mu me o matato se faya fatalo fo ele leu so ya Elena stava vi ele atua fata simai ye fa manuele atua aleluya ya ti oi male ainga e alanga ka ko mo we fa fikauli mo ka ko fa so songa o ngor ka ko lea le ku ile atua tato waso o ka ko kaimi o me tato te fatino ku ile atua ile tatalo ye nga ya lwale o ya kinga fa pe ka ula ve ka so o ka vale fia o nga ka pa u fia le se me le anga la ni ai masemea ya e popole ile kersiano le tangata fa atua ile atua le tangata tali tonu ile atua kele me kukupu kongolo inga mai se fo fa now amen ai fa fe kai lo ile atua o ngei me uma ele mangu malo ma ile ki apolo o kisa ile atua malo lo so fa fe tai o kisa ile atua malo lo so fa ma walalo yo o itangata umo e kuku sta kanga ka uma yaka ika amen ole aka male oli male fia amen o me venga ile fa ale fa so inga kako se ka ka ma fa ye mai nga ngole atua ka ke oli e ka ko fia ke la ku vodis kanga ka la ke le on fa mai ale ale fa lofa ale fa filoa amen e ke kakango e fusetule tangata ela ngone le se so tangata lo lotso amen langa fa penga me ale atua ami finga ni fa so inga foi oi e kai nga ngala la no for tangata yo la fa yo la ma fo ile atum ke yo fa mai o le fika ngaka yo ngko o ka se fika ngaka ngko fa fingene la le fa finge vo ingale le sa mai kali la ya oka ka ilo vo nga so fuale o mafofanga mo so fuala ele o le fa so songa ilonga lotso kupo e fuale mala fa ino ya ale o lo mai ya o lota loto la tatea musu ile atua amen inga ya awange kukupu fa fikauli ya awange kukupu fa ni me yo tato ile soifu anga martato wo langa amen o mai fese por kalame e que foi kwa ile mafainga e mo ile oli lo lotso amen e ke ka oko o lo fa pe nga fa mata pe o I me nga na e fia ai me ya ka ko wo join kongo me e ave vi ingole atsuma amen e ke sawe ko ngfo fe ko ka ile nga fa wa pe o le sio uso akangata nisangata fongo wa se por kalami wa pe wa leva nga lo masangi ke lo fusi wa avatu se ola le natangata amen wa au mai fe natangata se mele le mo oi amen ele fa be fa ko fa wa me se couper me se o le alo fo le atua amen o le alo fo le atua le ya tsato o le ka kokea a ko fa filo e ke lo e la ngona le tsanga tsele tu wa tsolo wa amen ngani nga mo wa file mo wa oli sanga mo wa oli amen fama sani me ale atua amen fama sani le aingo le atua fama sani le upo le atua kako kele koi fa vai ai tato tele toi ale akako kukuma lo si kapeona tato woya e opongi fata si se me tato te fire vi ai le atua amen
Ia te tonu nei vai ngale afiafi o le tatou whamalosina nei afiafi. Mai Whamai e mawar tawi o tangata e manu malo mai le whao so songa e mawar kawi o tangata e manu malo I whao so songa le lalo nangi amene e whamai a tole tu ina nau whanau e leo le anga sala a matua le anga sala whanau mai leo le oti amen ia o le ala le si ungo ka ua o le ese kaimi o le ese kako kaimi le atua amen asia le vanga whaatali le atua lo soifua o le van whaatali le atua yo tatou tangata ia o ka kolo whai pering ei maninga ai tatou le tali ni mana ongo le atua wa mana o iati oe mana o iati au tatou umale a inga vor whaatua tua ia tatou titu male whaa malolosi a wale ngā luwe ngā le atua ia o tatou whaasore na nei vai ngā le afiafi tau ina ia whamanu ia tele le atua ila usila sila ngata foi leo la fonga foi nei aso tu sai foi ma tatou por kalame o testimony awa ia angale le atua wa foi tutem favor ngaluenga foi o toe fa mai ina nei aso ia angale le atua fa faingo fie ele tatua me uma nei afiafi na ia fa pe on fai wine le manu ia foi ia ilona vi inga ya tatou nei afiafi mo na tulenga fa tai ya ilato uma la fa pe on tatou ma futa nei afiafi nunga foi nei por kalame o testimony awa ia po me foi watu puli o langa mer soifuanga o lo ese soifua mo o lai foi e to sono le ainga o le atua ia fa manu ia tele le atua ia ti oilo ainga ala fai utato se tatalo ia tua lo mato tama fa fetai lo upuli nei afiafi ngona lava le loto oni ma fa fetai lo upu tama ona lo fato tonu mai ma fa malo si au mai fa manatu mai foi le o langa ia ona mato wola ilo mato tama ya mato wola ma mato tari tonu ila wafio ele se me finga ta ya te ona mato watua ya mato ilo fo ya mato mata alia mata ala ya te mato o wafa o so songa le ri rene la langi ya mato manu malo ai pe ya awani yo mato fa vai ya mato taule tawalele ya i ya te mato uma lava le tau sinionga e ala ile pale wo uma na e fola lo mato sama ye alo lo fa ya te o lo mato watua fa manu ya la upule ne ya fiafi sama fa manu ya fo me wo nga ia ila upu la ton fa longo fo ne ya fiafi tama ia nga le leila wa fio fa matala lo nga pa ia fa la utele lo mato tama ia tupo e pie lo mato fa manu los e ala ila nga lu wenga talo ila wa fio ne ya fiafi fa manu ia mai o ne ya fiafi la to fo le afa wa wina le afi lo mato tama ia nga le leila wa fio ya te la to fa manatu tapenanga e mai fo lo mato wa la to fo e fa piona saunia tu ia angalele la wafio ia tupu pelo lato oli ia ti o mato tama ona o Yesu o wole mavala awa tswali ne yafi amen to God be the glory forever and ever amen love you all fasifua